Karbi Langpi Eco Tourism Park prapjin pen kangpuponji aphan kachesik kachedangpon. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso adunghet Dikisir arong adung Karbi Langpi aroi angbong kedo island along Ramsing Tokbi lapen ari sangho atum chelangsi Karbi Langpi Eco Tourism Park kangpuponji aphan chesik chedangpon. Lasonsi Karbi Anglong along prekjam prekjam adim sitame kejui kelang adim dolo. Lason thakthaksi Karbi Langpi aroi angbong chitimchit island do, laso island along sitame Ramsing Tokbi lapen ari sangho atum kejui kelang adim pu pangthaiponsi prapjin pen kangpuponji aphan chesik chedangponlo. Lasi Karbi Anglong arat aphan an sitame kejui kelang kahumri damji aphan chiningripon. Lapen lang akunghet amat kejui kelang atum aphan sitame dovet thakvet pen kejui kelangponji aphan sitame chiningripon ringti. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Kedo Live. Sing Tokbi, ladak non Karbi Langpi Island Eco Tourism Park pusi nelitum abangke irponlo. Lapen nelitum Forest Department aphan sitame nelitum pachini-iklo. Lapen Forest Department ahin pusitame nelitum ahin, nelitum aphan labangso initiative kedengpon abang mesenlo pusi nelitum aphan abangke, nelitum aphan pusitame nangchoroponlo. Lasi non abangke nelitum ladak West Karbi Anglong, ladak Vothatlangso adunglo, mate Amtereng adunghetlo. Ladak Eco Tourism Park, ladak abangke isi abangke island. Mane Karbi Langpi Island pu abangke nelitum ke-ir nangkok abangke Karbi Langpi alangroi. Laso alangroi along masi dak langlomlo, mate isi adip lo, lasi dak dokoklo. Lasi nelitum dak unti keprap pen, mate prapjin pen nelitum labangso Karbi Langpi Island Eco Tourism Park abangke nelitum kangpuponji aphan abangsi nelitum chesik chedangponlo. Lapen neli kematha abangke ilitum tourist anatthu abang ta ilitum Karbi Anglong atok ano sitame non along kaprek kaprek adim sitame labangso explore bomlo. Lason athaksi nelitum ladak Dikisir along sitame, ladak han neli bihek, pini an arta pen sitame neli ladak vangbom. Lasi laso adim along abangke isi alanglomlo, mate isi adip lo, mate isi island lo, labangsi ladak abangke isi nelitum abangke Karbi Langpi Island Eco Tourism Park abangsi nelitum abangke irponlo. Lasi ladak abangke Karbi Anglong atok ano kedo akorte ingjir kadokave sarpi sarpo atum sitame nanglitum dak picnic le vangji pusitame nelitum non abangke ladak chek pen adolong abang tame nelitum don-etlo, labangke tang-etlo, lasi non nelitum abangke 70% abangke ladak keklem kedam abang tang-etlo, ako non 30% dolang, lasi nelitum non irui angbong labangso keklem kedam abangke nelitum abangke chesik chedangponpo, lapen la keklem kedam tang-etlo pulote nelitum dak nanglitum aphan pusitame lapen Karbi Anglong atok ano, Karbi Anglong arat atum aphan sitame ladak picnic kevang pen lapen non la summer season pusitame ladak kaphang ok ahut pusitame ladak lang nangchinglu, chinglu chingthi lapen ladak isi, koson ma puji, ladak vangme, ning nangcheparongme, nangjuime. Lasi mane lahei ilitum Karbi Anglong pusitame atok ano lason ilitum kejui kelang adim dopik. Lason thaksi nelitum abang ta dak mathaponlo, ladak labangso Karbi Langpi Island mate labangso Eco Tourism Park pusi nelitum labangso amen abang irpon abang alamthe abangke athema ladak laso adim along ke nelitum thengpi thengphrang sitame non phangno ave, phalangno ne, lasi nelitum ladak abangke thengpi thengphrang lapen langmesen langmesen athengpi angphar kedo amir pusitame nelitum iponji lapen ladak future planning abangke ladak, mane ladak labangso non abangke chek pensi nelitum labangso adolong abangke mane kimrangponlo, mane selamponlo, la-an chot kali nelitum hanging bridge sitame nelitum ladak ingchin pen labangso adolong sitame kaselamponji aphan abangke nelitum kamathapon dolo, lapen future abangke ladak mane cottage pante ladak hemso kedo kethak adim labangso homestay lahei kedo kethak adim tame thikponji, lapen ako ladak mane nelitum opening ponlo pulote ladak ilitum Karbi traditional food lahei ilitum kemung kephi, lapen ako ilitum Karbi atum lason kadokave kecho ason amung, lason ilitum kecho, kemung kephi pen pen kechenglok, lapen ako lason ketun kedang, dei, kangvoi aphan pen kechenglok lapen ke ladak kadokave mane alir aron kepi aphan abangsi nelitum abangke labangso dak Karbi Langpi Eco Tourism Park mate Karbi Langpi Island labangso a-committee pen bositame nelitum kachesik kachedang pon dolo. Lasi nelitum abangke ke-explore pon, mane ilitum Karbi Anglong bositame langmesen langmesen adim do. Lasi kevangji lang arni bositame ladak bositame lason nelitum Karbi Langpi Island Eco Tourism Park ladak mane langmesen langmesen mane ladak bositame nelitum lason kemang pon dolo. Lasi ladak labangso adim bositame ini longle kejoi abangke bikok abangke hingno. Lasi ladak bositame ilitum pachethang nang, ilitum dan non abangke out of state, mane out of country bositame ladak mo mane foreigners atum bositame ladak tourist place pen ladak kevangji aphan abangke nelitum ning chethe do. Lapen ako Forest Department ladak labangso Karbi Langpi Island Eco Tourism Park bositame la-ansi kepadevelopji aphan, la-ansi kepachingthurji aphan ladak mane laso bangso tourist mane laso porjoton lapen ladak la ilitum Karbi Anglong along ilitum kelang labangso ladak langmesen, labangso adim along lapu te inglong, lapu te inglong lapen ladak ke langroi si do, lapen angbong ke labangso langlom lo, labangso island lo, labangso adip lo, labangso ladak langmesen, labangso adim asonsi ladak pacheplangpo. Labangke non amat abangke pudamlo pulo tangte pu ihin abangke cheraplo abangke Duar Amla constituency lo, lapen Chinthong constituency lo, lapen Socheng constituency lo. Sitame labangso labangke langlom asonsi mandetlo, lapen hala pu nathu pusitame lang kili do, lapen lapu nathu pu lang kili do, angbong abangsi labangso alongle mate labangso adim abangke sangti pen kechenglok labangso alongle dak non thengpi thengphrang ta lason nangdolo. Lapen ladak alir alon si do, lason theklonglo. Lapen laso adim abangke neli kechinidam ateng abangke lason isi island pulo tangte lake ilitum lason lo abangke mane isi preservation mate protection lason abang kenangsot. Lahailo, lapen ladak thengpi thengphrang ta nelitum epo, lapen isi gardening lahai dopo. Lasi future planning abangke ladak konane pen wala foreigners atum pusitame mane ladak nangkelang atum, dei, tourist atum pusitame ladak nangkedo nangkethak adim pen kechenglok, lapen ladak ilitum traditional food, ilitum Karbi atum kecho ason amung pusitame ladak kopilo pen pusitame kephi kemung, dei. Lapen ekdom kangvoi aphan pen kechenglok, ilitum kopima ladak lason kecho lason ason amung pusitame nelitum abangke kethik kedang ponji aphan abangsi chesik chedang ponlo. Ante ke hai nangli ning. Lapen ladak abangke ladak arong asarthe lo, arong asar lo. Jonasing Bey akhai pusitame nelitum along nangcherap nangchetongdunlo, lapen ako neli jirpo inut dolang, Hanse Sangho. Lapen nelitum ladak abangke, non abangke nelitum a-committee amat abangke sengselang. Sitame nelitum non abangke bang kethom angbongsi labangso asai abangke klem ponbomlo.